Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau qab ntuj khwb lub sij hawm no, kuv cov 30,000 rau ntawm peb lub zog Hmoob xis dav ntshav nrog teb chaws Nyab Laj qab teb huv lub xeev Dab Noog. Thiab tsis tas li ntawd ho tham hluas nraug xwb cov kwv tij Hmoob no khiav tau los thiab ho los nyob ntawm no tau pes tsawg xyoo thiab vim li cas ho khiav los nyob rau ntawm no. Ntawm no yog lub zog Hmoob xis tav ntxhav nrog teb chaws Nyab Laj qab teb hauv lub xeev Dab Noog. Cov kwv tij Hmoob no nyob rau yav qaum teb hauv lub xeev Laus Kiab. Vim txoj kev ua noj ua haus, sawv daws thiaj li khiav tuaj nyob rau yav qab teb no lawm. Raws li qhov nej pom tam sim no, cov kwv tij Hmoob no khiav tuaj nyob rau ntawm no tau 14 xyoo rau xyoo no lawm thiab. Nyob rau hauv lub zog no, muaj huab, muaj cua, muaj me nas me noog quaj ntxom zawg rau lub sij hawm uas yuav tsaus ntuj thiab thaum xiav nrov. Ntawm no yog lub zog Hmoob uas nyob rau hauv lub xeev Diam Npiaj Laiv Cau. Cov kwv tij Hmoob no kuj khiav tuaj nrog peb nyob rau ntawm no thiab. Txawm hais tias peb ib leeg los ib lub xeev los los, peb sawv daws muaj kev sib hlub sib pab, xws li nteeg ploj nteeg tuag, nteeg txhoob nteeg kos, peb sawv daws los koom ua ib ke. Txawm hais tias peb ib leeg yog ib yam Hmoob los, muab hais los rau ntawm peb haiv neeg Hmoob ces peb yog ib txheem neeg xwb, peb tsis muaj kev sib faib ua paab ua pawg. Xws li qhov nej pom tam sim no, lub zog no nyob rau ob cag muaj xyoob ntoo thiab muaj ib tug dej ntwg raws ntug zog. Xws li qhov nej pom tam sim no, tus dej no ntwg pem no los, los rau hauv lub zog no, rau kwv tij sawv daws tau siv coj los pab rau hauv lub cuab lub yig. Thiab tsis tas li ntawd, twb yog vim muaj tus dej ntwg los rau hauv lub zog thiaj li ua rau tej huab cua laj ntsiag thiab ua rau lub zog zoo nkauj thiab sim nyob kawg nkaus li. Ob cag puav leej yog roob nyob vij lub zog, thiab tsis tas li ntawd, lub zog nyob rau hauv lub hav no. Rau yav pem no muaj ib tug dej me me ntwg los rau hauv lub zog thiab, tiam sis yog lub caij ntuj qhuav ces nws ho tu lawm. Xws li qhov nej pom tam sim no, cov vaj tsev uas nyob rau ib cag no yog cov kwv tij Lag Yiv, lawv kuj nrog peb nyob ua ke rau ntawm no thiab. Tsis tas li ntawd, cov kwv tij Hmoob uas nyob rau lub xeev Diam Npiaj Laiv Cau, lawv nyob rau yav pem hauv no. Ho peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau lub xeev Laus Kiab, ces peb nyob rau yav nram qab no. Yog muab xam tag nrho peb Hmoob thiab tej Lag Yiv muaj kwv lam li 60 mus rau 70 txheem neeg ntawd thiab. Thiab tsis tas li ntawd, Txawm hais tias peb ib leeg yog ib haiv neeg los peb los sib xaus nyob koom ua ib lub zej ib lub zog thiab. Lub sij hawm no twb yuav rau ntuj lawm, tiam sis lub ntuj tseem kaj nrig ua rau lub zog zoo nkauj thiab sim nyob kawg nkaus li. Rau yav nram qab uas nej pom tsis tsis no yog rau yav nram qab teb lossis rau yav uas hnub poob. Lub sij hawm no twb yuav rau ntuj lawm, tiam sis me kaj me noog los tseem quaj ntxom zawg thiab ua rau lub zog haj yam sim nyob thiab haj yam zoo nkauj ntxiv. Xws li qhov nej pom tam sim no, ntawm no yog peb Hmoob tej vaj tsev. Tsis tas li ntawd, nyob rau ib cag ntawd kuj muaj tej lub vaj tsev zoo thiab sim nyob kawg nkaus, tiam sis nyob rau ib cag ntawd tseem muaj tej lub vaj tsev nyob li peb Hmoob ib txwm nyob thiab. Txawm li cas los xij, thov kom peb Hmoob sib hlub sib pab sib koom thiab sib txhawb kom peb Hmoob muaj xws li luag lwm haiv neeg thiab, thiaj li yuav ua rau luag saib taus peb thiab hwm peb. Ntawm no yog txoj kev uas mus rau hauv lub zog. Txoj kev no lub sij hawm uas los nag ces ho npliag kawg nkaus, tiam sis lub sij hawm uas tshav ntuj ces ho paug kawg nkaus thiab. Kuj xav tau thiab thov kom muaj ib txoj kev zoo rau sawv daws mus rau hauv lub zog no thiab. Xws li qhov nej pom tam sim no, ntawm no yog lub zog cov kwv tij Lag Yiv lawv nyob rau ntawm no. Lub tsev uas nej pom tam sim no tawm lub hauv muag tsev no yog peb Hmoob li thiab. Peb Hmoob ua tau tej lub vaj tsev zoo li no twb yog zoo kawg nkaus li lawm. Txawm hais tias peb tsis muaj kev txawj ntse ib yam li luag lwm haiv neeg yuav mus nrhiav tau kev lag kev luam loj thiab ua tau nyiaj txiag ntau, ua tau tej lub zoo tshaj no los vam thiab cia siab hais tias tus uas muaj peev xwm tshaj plaws thiaj li ua tau tej lub zoo li no thiab. Nyob rau hauv peb lub zog no muaj ntau haiv neeg los nrog peb nyob rau ntawm no thiab, xws li Nyab Laj, Lag, Yiv thiab peb Hmoob, peb sawv daws los nyob ua ib ke rau ntawm no. Ua ntej uas peb tsis tau khiav los nyob rau ntawm no, ib cheeb tsam ntawm no yog hav zoov hav ruag nkaus xwb, tiam sis tom qab uas peb Hmoob khiav los nyob ces tej no ho do tag thiab tiaj tag li no lawm. Thiab tsis tas li ntawd, lub sij hawm ntawd tej no kuj muaj tsiaj qus ntau kawg nkaus, tiam sis peb Hmoob khiav los nyob ces tej tsiaj qus ntawd ho ploj tag thiab ho khiav tag lawm. Lub sij hawm uas peb nyuam qhuav khiav los nyob rau thaj tsam no txom nyem kawg nkaus, tsis muaj zaub tsis muaj mov noj, tsis muaj vaj tsis muaj tsev nyob, nyob tej lub tsev pheeb suab zoo ib yam li lub cooj qaib xwb, thiab muaj qos ntoo coj los ua zaub ua mov noj, muaj qeej yim los tseem noj qos ntoo thawm niaj thawm xyoo thiab. Yog li ntawd tej me tub me nyuam lawv tseem me noj tsis taug lawv quaj quaj, ua rau yus ua niam ua txiv saib mas tu siab thiab txom nyem kawg nkaus. Yog li ntawd teb chaws hlub peb kawg nkaus, luag thiaj li tu liaj tu teb tu tsis maj tsis ntoo rau peb coj mus cog peb tej liaj tej teb, tom qab no lub neej thiaj li huam vam thiab vam meej zuj zus. Peb thaum ua teb chaws tsaug ntau kawg nkaus. Ntawm no yog lub txha pob pob rau tej tub ntxhais hluas tej niam tsev txiv tsev sawv daws rau ib lub tsiab peb caug. Yog li ntawd ib xyoo puag ncig twb tig rov qab los txog lub tsiab peb caug lawm, tej nplooj xyoob nplooj ntoo los hlav nrhoo qeej, me nag me noog los quaj zom zawg, ua rau lub tsiab peb caug zoo nkauj thiab ntxim hlub heev. Tej niam txiv tej tub ntxhais hluas sawv daws tuaj koom lub tsiab peb caug rau xyoo no los zem xau npau raws li qhov nej pom tam sim no thiab. Peb Hmoob teb chaws Nyab Laj noj peb caug rawv peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau lwm lub teb chaws. Tej tub ntxhais hluas, cov niam tsev, txiv tsev, cov laug nrog rau cov me nyuam sawv daws tuaj koom thiab txais tos lub xyoo tshiab, xa lub xyoo laug rau lub sij hawm hnub no thiab. Ntawm no yog cov tub ntxhais hluas uas nyob rau tom lub zog tshiab, lawv yuav mus koom kev pov pob dhia peb caug rau tom lub zog Xej Taav. Mus ntawm no rau tom lub zog ntawd yuav muaj kev lam li 5 los yog 6 tus kilomev ntawd thiab. Lub sij hawm no sawv daws tuaj coob thiab lom zem xau npau raws li qhov nej pom tam sim no thiab. Tej tub ntxhais hluas, Cov niam txiv nrug rua cov me nyuam sawv daws tuaj koom kis los xis thiab xaij rog peb Moob li txuj ci rau lub 50 xyoo no thiab. Tsis tas li ntawd, hnub no yog ib hnub uas txhav kub kawg nkaus, tiam sis sawv daws kuj tuaj sawv thiab ntsej muag luag ntshis li no, xaij rog peb Moob li txuj ci rau lub 50 xyoo no. Thiab tsis tas li ntawd, nyob rau ntawm peb lub zog ib tshib ntxam no, muaj lwm haiv neeg kuj tuaj nrog peb koom kev noj peb caug rau xyoo no thiab. Lawv noj peb caug txawv peb Moob noj peb caug, lawv tsis muaj ntau yam kev ua si xws li peb Moob. Noj tsiab peb caug yog lub sij hawm uas sawv daws tus laug tus hluas muaj lub ntsej muag luag ntsib ntshis tuaj sib ntsib li no. Noj lub tsiab peb caug tag zoo li uas sawv daws hluas lawm ntau. Tsiab peb caug xyoo no muaj ntau yam kev sib tw peb Moob li txuj ci xws li ntaus tuj lub, ncig xyoob, pov pob nkag hauv lub vaj voog no, caij tshawb, tawg qeej, thiab dhia tsiaj tsiag. Ntaus taub, txhov nplooj, txhov ncas, hais lug xov tooj hlua, hu nkauj, sib tw txog peb Moob li roog rho. Thiab tsis tas li ntawd, tseem muaj cov tub ntxhais hluas los hu nkauj xeem cev rau sawv daws saib rau lub sij hawm no thiab. Yog li ntawd thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau txhua qhov txhia chaw los nrog peb xaij rog peb lub zog Moob no noj peb caug thiab txoj kev ua noj ua haus nyob rau hauv lub zog no mus lawm yav tom ntej. Thov ua tsaug ntau.